Doctor Christopher Matthews, i epwe wisen afanafan seni kapasen Kot ngenikich ikenai. With great joy, Brother Chris, we're happy to receive you and to share God's word with us. This will be your time. Ua tingorei nouch we anuon ren Professor Grateful Nokar, i epwe wisen pwan aninnis non chiakuni, iwe epwe iei ei fansoun. Good morning to everyone. Nesor annim ngenikich meinisin. Good morning to all the ladies. Nesor annim ngeni inach kewe meinisin. Good morning to all the children. Pwan nesor annim ngeni kewe kinder meinisin. Good morning to all the gentlemen. Iwe pwan ngeni kewe mwan auchea nesor annim. It's a joy to be here with you in Chuuk. Eu pwapwa ika chengen ach sipwe nonnom nefinach non Chuuk. I am very grateful and would like to express my thanks for many things. Ua men fokkun kinisou, iwe upwe pwarata ai kinisou ren chommong mettoch. For the warm welcome at the airport when we arrived. Ren ami etiwetiwoch ngenikich me non ewe kasoro nupwen sia keran war. Many thank yous to Pastor Willie, Pastor Comber, and the other pastors. Ach watte kinisou ngeni Soumas Willie, Wapparu Comber me pwan kewe ekkoch. Also, many thanks for the pastors' conference. Sia pwan mochen pwarata ach kinisou ren ewe conference fan iten soumas. For the warm invitation from President Karsom. Ren ewe etiwetiw seni ewe President Karsom. And all the pastors that attended the conference. Me pwan kewe soumas meinisin mi fiti ewe conference. And also very thankful to Berea Church. Iwe sia men pwan fokkun kinisou ngeni mwichefen Berea. To Pastor Graceful and Pastor Brad and all the other pastors here. Ngeni Pastor Graceful, ika Wapparu Graceful, Wapparu Brad, me pwan kewe nusun soumas. But I'm especially grateful for Grateful. Ua fokkun kinisou ren Grateful. Because you wouldn't understand me without him. Eni ousap weweiti met upwe apasa ika ese chiaku. I know Brad gave an introduction, but I'm not sure what he said. Mei pung ua sinei nge Brad a fen aporausa ekis usui, nge use sinei met kewe a apasa. Whatever he said that might have sounded good, I can sum up in one phrase. Met kewe a apasa eni epwe ngi murinno nge ua tongeni men napei non eu chok mochomochen fos. I am a small servant of a great God. Ngang emon chon angang mei kukkun, chon angangen emon Kot mei fokkun amwarar. But I am also a husband of one wife. Nge ngang pwan punuen emon chok fefin. We have been married for 45 years. Aua pupunu non ukukun 45 ier. We have four children that are adults. Mei wor fomon noum ir ra pwan watte. Nine grandchildren. Ra nounou, iwe a wor tiwemon nour. The oldest granddaughter is 22 years old. Noun noum kewe emon nengin a 22 ierin. Just graduated from University of Hawaii. Iwe a keran chok sochungiono seni ewe university non Hawaii. So it is my privilege to serve you today, bringing you God's word. Eu feioch ngeniei ikenai ai upwe tongeni wato rech kapasen Kot. Let us pray before we start, okay? Iwe, sipwe iotek me mwen sipwe poputa. Let us pray. Sia iotek. Good morning, Heavenly Father. Nesor annim ngonuk Semem non nang. We pray you're having a wonderful day. Sia iotek pwe epwe eu ran mi murinno. We pray that you and Jesus and all the angels in heaven Sia tingor pwe en me Jises me kewe chon nang non nang meinisin will be enjoying watching people become new believers all over the world today. Oupwe pwapwa seni ami kuna chommong repwe winiti souneng non kinikinin fonufan. Far away places like Africa and South America. Non kewe neni mei toau chon Africa ika South America. Across North America and in Europe. Pwan non North America me non ewe kinikinin Europe. In Russia, in China, and other parts of Asia. Non Russia me China, pwan non ewe kinikinin Asia. And now we would pray that you would look down with mercy and grace upon this island today. Iwe sia pwan tingor kopwe nennetiw wom non ekkei neni, fan umoumoch me kirekiroch. And upon this church of Berea. Pwan nennetiwekem non ei mwichefen non Berea. Please, Holy Spirit, pour out your love upon these people. Kose mochen Ngun mi Fel kopwe nini om chen won ekkei aramas. That we would learn from your word and apply the truth to our hearts. Pwe aipwe kaeo seni kapasom, iwe aipwe pwan manaueni om ennet non netipem. In Jesus' name we pray. Non iten Jises sia iotek. Amen. Amen. The Federated States of Micronesia, Ei neni Federated States of Micronesia, including Chuuk, Yap, Kosrae, and Pohnpei, was established in 1979. Mei pachenong Chuuk, Yap, Kusaie me Ponape, ra forita non ewe emu a for non ewe ier 1900. In 1979. 1979. But before that time, ever since World War II, Nge me mwen ena fansoun, seni ewe oruen maunen fonufan, Chuuk was one of the six districts in the Trust Territory of the Pacific Islands. Chuuk emon ekkewe kinikin non ewe Trust Territory, ekkei kinikin re wonu. So those of us that are older, Ewe kich kewe sia ekis watte ierich ika sia mukono, will probably remember being a Trust Territory citizen. Ina sipwe chechemeni nge kich chon ei Trust Territory. But since 1979, that stopped. Nge seni non ewe ier 1979, a muchuno. And now the Chuukese, as well as the outer island people, Iwe iei kewe chon Chuuk, pachenong kewe chon fonuen Fanapi, are now Federated States of Micronesia citizens. Ra chon Federated States of Micronesia ika FSM. No longer do you call yourselves Trust Territory citizens, Sise chiwen eita ngenikich pwe kich aramasen ewe Trust Territory, but Federated States of Micronesia citizens. Nge sia eita ngenikich chon ei muun Federated States of Micronesia. Now, don't think I'm trying to run for political office. Nge ousap ekieki pwe ua ekieki upwe sa ngeni wis. I'm merely pointing out a reality that's true in your own history. Ua chok pwarata ewe mettoch mi ennet non pwisin uruon nonnomuch. And the verses we're going to talk about speak about this exact thing we're mentioning. Iwe nge ekkei wokisin sipwe kapas won, iwe ra pwan kapas won ei mettoch. Turn with me to Colossians chapter 3, verse 1. Kose mochen oupwe suk ngeni Kolose sopun 3 wokisin 1. I know it's already been read one time in the totality, but we'll go through verse by verse. Iwe a fen annea ekkei wokisin me mwan, iwe nge sipwe nennengeni ei wokisin fan eu. Colossians 3, verse 1. Kolose sopun 3 wokisin 1. If then you have been raised with Christ, Era iwe, pokiten oua manausefan fiti Kraist, look for the things that are above, iei minne oupwe anomu ami ekiek won ekkewe mettoch mi nom nang, where Christ is seated at the right hand of God. Ia Kraist a mot ie won an nenien mot mi nom nepenifichin Kot. Point number 1, we have a whole new identity in Christ. Ewin ekiek, kich sia aramas mi fo ika kich a ekkesiwin nonnomuch ngeni eu nonnom mi fo. This new identity is wrapped up and preserved for us in heaven. Nonnomuch ei mi fo a finifin iwe a nonnom non nang. Now, tomorrow I will leave your lovely islands. Nge nesor upwene sai seni neniach kewe mi murinno. It makes me a little bit sad. Iwe a senipa upwene ekis weires. But I'm happy to go see my beloved wife again. Nge ua pwapwa pwe upwene pwan no kuna sefani punuwei we mi ioch. But in order to leave your island, I have to have this. Ika upwe tongeni sai seni fonuemi kei, mei auchea epwe wor ei mettoch. This proves I'm a citizen of a certain nation. Ei a esisinata pwe ngang chon ika chon winiposun eu muu. So when I go through the line at the airport, they will look at the picture. Iei nupwen ua tonong ekkewe nain non ewe kasoro, ir repwe atana ei sasing. And they will look at this face. Ir repwe nennengeni pwan won sanguni. And they will say, "Yeah, probably the same guy." Era pwe, "Ei, meni pwan iei chok ei aramas." Looks like he's a citizen of that country. Nikinikin i chon winiposun nan eu muu. Okay, you can go. Era ewer, iwe ka tongeni sai. Now, just like that, those of you who travel to other parts of the world have your own passport too, right? Iwe pwan non ei chok sokkun napanapan, ekkoch kewe sia sasa ngeni kinikinin fonufan, mei pwan wor nouch taropwe sai ika passport, ika met. And this proves you're an FSM citizen. Ei a annetata pwe kich chon FSM ika chon winiposun FSM. But if today you have been born all over again, Nge ika nge ikenai ka fen pwan up sefan, you are also a citizen of heaven. Iei ka pwan chon winiposun nang. And you have a heavenly passport. Iwe a pwan wor noum passport minen nang. But where is it? Nge ifan? Ia ena wia? Where is our heavenly passport? Ifan nouch ei passport minen nang, ena wia? Wrapped up, safe, preserved in heaven, waiting for us. A tukutukuno, iwe a iseis non nang, a witiwit fan itach ikenan. So that's what Paul is saying in verse number 1. Iwe iei met ewe Paulus a apasa non ei wokisin 1. And if you're going to take notes, I will use very simple words. Ika nge oupwe makketiw non noumi puk, iwe upwe chok nounou kapas mei mecheres. Just like Jesus spoke great truths using very easy to understand words. Usun chok an Jises a atoura ekiek mei amwarar non kapas mei chok mecheres. He says, "We have been raised up with Christ." E apasa pwe sia fiti Kraist ne manausefan. That's part of being born all over again. Iei kinikinin kapasouen ei manauen upsefan. What the pastors were learning this week is that they had to die with Christ. Met kewe soumas ra kaeo non ewe wik, ra kaeo pwe repwe fiti Kraist ne mano. Be buried with Christ. Fiti Kraist ne peias. 1, 2, 3 days. Eu, ru, unungat ran. Raised together with Christ. Iwe pwan manausefanita fiti Kraist. And one day, Iwe eu ran, we go to be with Christ. Sipwe no, sipwe fiti ika nonnom ren Kraist. One day coming soon. Eu ran epwene wareto, a karap. So if we've been raised up with Christ, look for the things that are above. Iwe pokiten sia fiti Kraist ne manausefanita, iwe sipwe kutta ika nennengeni kewe mettochun nang. Better things above. Kewe mettoch a kon murinno ra nonnom nang. All part of being citizens of heaven above. Meinisin kei masouen ach sia chon winiposun nang. Remember that the whole point of being raised up with Christ Sipwe chechemeni pwe auchean ekiekin ach sia fiti Kraist ne manausefan is to put our eyes on Him above. Sipwe iseis ika sipwe afata mesach won i non nang. Now, I keep hearing about people worrying about climate change. Iwe a fen chommong ua rongorong an aramas apasata ar noninen ren ekkesiwinin nonnomun pwichikaren fonuach. We had breakfast this morning with a man who's concerned about climate change. Iwe nesosor aua mongo fengen me emon mwan iei met a ani aurekin ika osukosukan. What I read in the book of Matthew Nupwen ua anneani non ewe puken Mateus, and what I read in the book of Revelation, nupwen ua pwan anneani non puken Pwarata, God is going to send tremendous changes to this planet, much more than the little climate change we're worried about today. Kot epwe tinato chommong mettoch epwe ekkesiwini fonufan nap seni ei ekkesiwin a pwan won pwichikaren fonuach. Terrible judgment will fall upon this planet of earthquakes and floods and horrible things happening. Kapung mei anuokus epwe tori fonufan, epwe wor chechefonu, noter me pwan chommong. But Jesus says, when these things begin to happen, look up. Nge Jises e ura nge nupwen ekkei mettoch ra poputa ne fis, iwe sipwe nenneta. Look up into heaven where Jesus is seated at the right hand of God. Sipwe nenneta ngeni nang, ikewe ie Jises a mommot nepenifichin Kot. Because very soon your redemption is coming. Pwe mwirin ika a chok akkarapeto ach ngaseno epwe wareto. Now look at verse 2. Iwe sipwe nennengeni wokisin 2. He says, set your minds on things that are above, not on things that are on the earth. A apasa, oupwe tipeni ekkewe mettoch mi nom nang, nge sap ekkewe mettoch mi nom ikei won fonufan. He says, as Christian people, our minds should be filled with thoughts about heaven. Era kich souneng, ekiekich epwe ur ren mettochun nang. And not just our minds observing everything happening here on the earth. Nge ach ekiek esap chok nom won mettoch mi fifis ikei won fonufan. To be earthly minded is to be sad and depressed and want to despair. Ach sipwe ekiekini ekiekin fonufan, iwe sipwe riaffou ika fen weires. But to be heavenly minded is joy and peace in the Holy Spirit. Iwe ika sipwe ekiekini ekiekin nang, iwe sipwe ani pwapwa kinamwe non ewe Ngun mi Fel. I know many people are involved with the business of this world. Mei pung sia sinei pwe chommong aramas ra angang non mokutukutun ei fonufan. How to make more money. Ifa usun ar repwe achommongono nour moni. How to get more stuff. Ar repwe achommongono pisekir. How to persuade more people. Ifa usun ar repwe ekkesiwini ekiekin chommong aramas. And we all have these type of people in our families, don't we? Iwe nge mei chommong aramas kich mei kuna iei usur pwan non ach kewe famini. Ika met? But the woman who thinks with her mind on heaven Nge ewe fefin a fatan ika a fatan ekiek won nang. And the man filled with thoughts of heaven Pwan ewe mwan mei ur ren ekiekin nang. will be thinking, how do I advance the kingdom of heaven on this earth? An ekiek epwe chok ekieki ifa usun ai upwe acheuano ewe muun Kot won ei fonufan. Everything will be focused on the coming kingdom of heaven to this earth. Meinisin epwe fat won ewe muun Kot ewe epwe wareto won ei fonufan. Why do you pray the Lord's Prayer Pwata sia kan ani ewe iotekin ach Samon that says, your kingdom come, ewe a apasa, mum epwe war? if your mind is filled about the kingdom of earth? Pwata sia ani ei iotek nge ekiekich mei ur ren muun ei fonufan? Paul says, change your mind. Paulus era, ekkesiwini om ekiek. Pray and work for the kingdom of heaven to come to earth. Sipwe iotek nge pwan anganga pwe ewe muun Kot epwe feitiw won fonufan. Because look at verse 4. He says, and this is point number 2. The first one was we have a whole new identity wrapped up in heaven. The second one is that we have died with Christ to this world. Iwe, ewin ekiek, a ekkesiwin nonnomuch ika ach nenien winipas a nom nang, iwe oruan ekiek iwe sia mano ngeni ei fonufan. Ei ekiek sipwe nennengeni non wokisin 4. Exactly, as verse 3 says, you have died and your life is hidden with Christ in God. Non wokisin 3 a akkom, iwe era pun oua fen mano, iwe manauemi a opono ren Kraist non Kot. Now, please understand, the Jewish people were the ones chosen by God to be his special people. Iwe, sipwe weweiti pwe ekkewe aramasen Israel, ir kewe ra kefinita me ren Kot pwe repwe noun aramas mi auchea. Other nations of the world did not have this special privilege. Kewe ekkoch mu non fonufan ese pwan wor rer ei sokkun tettenin auchea. The American people, the Russian people, the Chinese people, the island people, Aramasen Merika, aramasen Rusia, ika aramasen Saini, pwan kich chon ekkei fonu kisikis. We were all lost without God and without hope. Kich meinisin mei mwanecheno pwe sisap sinei Kot. Spiritually dead, people that were forgotten. sia mano non pekin ngun, aramas mei monukuno non eu titin. But God sent Jesus Christ to rescue all the peoples of the world. Iwe nge Kot a tinatiw Jises pwe epwe amanaua kewe aramasen fonufan meinisin. First, he came to the Jewish people. Ewin ika akkomwan e tori kewe aramasen Israel. Then he had them go out and preach the gospel to the whole rest of the world. Iwe nge mwirin a tinirou pwe repwe afanafana ewe kapas allim ngeni aramasen fonufan meinisin. And the gospel arrived to these islands by Liebenzell missionaries and other missionaries maybe 100 years ago. Iwe ewe kapas allim a tori fonuach kei seni kewe misineri Liebenzell pwan ekkoch misineri, eni epwene 100 ier ra no. But notice Paul says here in verse 3, you have died. Nennengeni met ei Paulus a apasa non wokisin 3, era, oua fen mano. Everyone who comes to Christ and wants to be saved by him Meinisin chon feito ren Kraist ren ar mochen pwe repwe kuna manau ren, must die to themselves and be crucified with Christ. Repwe pwisin mano ngeni mochenir, iwe ra fiti Kraist ne mano. If you see a person who claims to be a follower of Jesus, Ika ka kuna emon aramas a apasa pwe i emon chon tapweno mwirin Kraist, and they're still living just for their own self and their own selfish interests, nge ra chiwen sopweno ne manau pwisin fan iter me pwisin ar kewe mochen, it is proper to question, have they ever died with Christ? A pung ach sipwe kapas eis ika ir mi ennetin fiti Kraist ne mano. Notice it says our life is hidden with Christ in God. Oupwe afanni pwe a apasa pun manauemi a opono ren Kraist non Kot. Here's my passport here on the earth. Iei nei passport mi ne fonufan. But I will go to find my passport in heaven. Ngang upwe no upwe kuna ika kutta nei na passport e nom nang. And when I get to heaven one day, Ika ua tikeri nang fan eu, and I stand before the entrance gate, ewe a uta ne me mesen ewe asamen tonong, and they review the records of the book of life, ra poputa ewe katon non ewe puken manau ren uruon, they'll look back and say, yes, in June of 1971, this man died with Christ. Ina repwe katon ra, ewer, mei pung. Non June 1971, ewe a fiti Kraist ne mano. This man was buried with Christ. Ewe a fiti Kraist ne peias. This man was raised to life with Christ. Iwe ewe a pwan fiti Kraist ne manausefanita ngeni manau. Go find his passport. O no pin noun we passport. And they'll bring it out and they'll say, welcome, good and faithful servant. Iwe repwe no ra wau ra, kopwe tonong, en mei ketiw. Enter into the joy of your Lord. En emon chon angang mei murinno, kopwe tonong fiti pwapwan om Samon. That's not just for me. Esap porausei chok ei. That's for any of you who want to be born again. Ei porausach meinisin chon mochen sipwe upsefan. Maybe all of you have been born again. I don't know. I can't tell. Eni mi feitufich nge meinisin kich sia fen upsefan. Use sinei. But there could be people today who have been self-deceived by religion. Nge mei tufich nge epwe wor ekkoch mei nonnom ikenai ra tupuno ren angangen namanam. You think that you're part of the kingdom of heaven just because you're part of a local church. Ka ekieki pwe kopwe pwan tonong non nang fan iten om ka fifiti eu fan. But Jesus said, unless you have been born again, you will never see the kingdom of heaven. Nge pwisin Jises a apasa pwe era ika pun emon esap upsefan, iwe emon ne esap tongeni epwe kuna ewe muun nang. Notice it says your life is hidden with Christ in God. Afanni era, manauemi a opono ren Kraist non Kot. That's how I know my salvation is secure. Iei usun ai ua sinei pwe ai manau esemuch mei anukunuk ika mei tumunoch. Because everything I have believed and trusted in is in Christ, seated at right hand of God. Pwe meinisin minne ua nuku iwe a nonnom non Kraist, ewe a mommot nepenifichin Kot. And there Christ is perfectly safe. Iwe ikenan Kraist a nonnomoch, ese wor met epwe feiengau ren. God the Father will never say to his Son, "Out, go away from heaven." Ewe Sam ese tongeni epwe ureni Noun we, "Kene tou, tou me non nang." No, he says to his Son, "Sit right here on my right hand." Apw, e ureni Noun we, "Eto mommot nepenifichi." Until I make your enemies a stool for your feet. Tori upwe fori pwe chon oputom repwe winiti nenien pun pechem. So in God, our heavenly passport is perfectly safe and preserved. Iwe non Kot, nouch kewe passport minen nang ra tumunoch pwan anukunuk. This is why Jesus said, "Lay up your treasures in heaven." Iei popun Jises a era nge sipwe isois wouch non nang. Where no thieves can steal. Ikewe ese wor chon sona epwe tongeni sonani. Where no moths, you know what moth is? Like a little flying insect that eats clothes. No moths can eat. Ia kewe man re kan. And no rust can corrupt. Iwe re kan eniufach ika kawei, rese tongeni repwe ochei wouch ika epwe wor parang epwe tongeni aparanga me atai wouch. And as I drive around your lovely island, I see many tin roofs, and some of them covered with rust. Non ai ua sasafeta non fonuach ei wona, ua kuna pwe a chommong imw mei for seni os. In heaven, there's no rusty roofs. Iwe ekkei os ra poputa ne parang. Lay up your treasure in heaven. Non nang ese wor os mei parang, ina pun sipwe isois wouch non nang. And one day God will pull your soul right up to his very presence. Eu ran Kot epwe pwisin efieta ngunuch, epwe wata ren ikewe a nonnom ie. In Hebrews it says we have this hope like an anchor in heaven. Non puken Ipru, iwe ra a wor rech ei apinukunuk usun eu anchor a nonnom nang. And one day, just like with your fishing boat, God will bring up the anchor. Eu ran, usun chok wach kewe wota, Kot epwe efieta ei anchor. And he will pull your soul all the way into heaven if you're born again. Iwe epwe weitano ngunum ne fachinong non nang ika pun en emon mei upsefan. For this reason we pray in the Lord's Prayer, "Our Father who art in heaven." Iei popun sia ani ewe iotek, Semem mi nonnom nang. Because this world, even with passports, is not your home. Pwe fonufan, ika mei wor nouch kei passport, nge esap iei wesetan ach nenien winipos. If you're truly born again, your home is in heaven. Ika nge pwe ka ennetin upsefan, iwe om nenien winipos. Every year, more and more of my friends die. Om nenien winipos a nonnom nang. Nge iteiten ier, mei chommong chiechiei mei chok mano. On Tuesday of this week, I learned of a friend named Kent who lives on the border of Mexico and the United States. Non ewe chok oru, ua sinei porausen emon chienei itan Kent, e kan nom non ewe neni mei chok akarap ngeni ekiannin nefinen Mexico me Merika. A mighty missionary and an educator man. I emon sense pwan emon missionary mei fokkun achocho. He died on Tuesday and went to heaven. A mano non ewe oru, iwe a no nang. Every year, more and more of our brothers and sisters are dying and going to heaven. Iteiten ier, mei chommong pwich me fefinach ra kan mano, iwe ra no nang. Christian members of my family have died and gone to heaven. Mei pwan pwisin wor chochon non ai famini ir souneng ra pwan mano, iwe ra pwan no nang. Isn't that the case for you as well? Ei poraus mei pwan ennet fan itach? If you're not born again, you will never see them again. Ika pwe kese mo upsefan, iwe kesap pwan chiwen tongeni kuna sefanir. But if you pray and ask God to let you die with Christ on the cross, Ika kopwe iotek, ka tingor ngeni Kot pwe epwe mut ngonuk pwe kopwe fiti Kraist ne mano won ewe irapenges. And be buried with Christ, Pwan fiti Kraist ne peias. And be raised with Christ, Iwe pwan fiti Kraist ne manausefan. You will also go to see all your loved ones again in heaven. Iwe kopwe pwan etino, kopwe pwan kuna sefani attongeom kewe ra nonnom nang. Look at verse 4. Nennengeni wokisin 4. When Christ, who is your life, appears, Kraist, i wesewesen ami manau, nupwen i epwe pwa, then you will also appear with him in glory. Mwirin pwan ami oupwe pwa fiti i non ningan. This makes us think of the return of Jesus Christ. Ei a esenipa ach sipwe ekieki ewe fansoun Kraist epwe niwinsefan. And this word for appears in the original language Ei fos pwa non ewe kapasen Greek means to suddenly be clear and visible to everyone. Wewen epwe usun nge ita epwe chok keran fatano ika pwapwano ngeni meinisin. And this speaks to the fact that Jesus Christ will appear suddenly in heaven. Ei e kapas usun ewe ennet pwe Kraist epwe chok pwa. And one day he will come back with the armies of heaven. Iwe nge eu ran iwe epwe war, epwe uwei ekkewe mwicheichen sounfiu non nang. To defeat enemies here on earth. Pwe epwe okufu chon oputa kewe won fonufan. And set up the heavenly kingdom here on earth. Iwe a efisata ewe muun nang won ei fonufan. Now, if your life is hidden with Christ, Iwe ika pun manauach a op non Kraist, this means your soul will go to join him. Wewen ei ngunum epwe etino pwe epwe fiti. Then when he comes back to invade the earth with the heavenly armies, Nge nupwen epwe niwinsefan epwe maun ei fonufan fiti noun sounfiu mi chommong, you will come with him. En kopwe pwan war fiti. You will be part of the new people reigning on this earth from heaven. En kopwe pwan choni ewe mwichen aramas repwe nemeni fonufan me won nang. It will be so beautiful, Epwe men ningoch, amazingly glorious. Amwarar non ningan. Do you know sometimes when you look out on the ocean here in the lagoon and you see the bright sunlight, Ami sinei fan ekkoch ika nennew won sat, iwe sia kuna tinenen akkar. And sometimes the sunlight hits the water and makes a splash into your eyes that's so bright you can't look. Iwe fan ekkoch iwe tinenen akkar e ku won matau iwe a nupeiti mesach iwe sise chuen tongeni sipwe atana. That's the word in the original language, glory. It's so bright, you can't look at it. It's so bright. Iei fos ren ning, a men saramarap sise tongeni sipwe atana. Like blinding light on the ocean when you're out fishing. A usun ei saram mi ochuna mesach nupwen sia etiw sipwe attau. That's the way we will appear with Christ when we come back to the earth. Iei usun ei napanap sipwe pwa fiti Kraist nupwen epwe niwiniti fonufan. For this reason we pray, "Your kingdom come." Iei popun sia iotek pwe muun epwe war. Because we will be part of that new heavenly kingdom here on earth. Pun kich sipwe pwan chon ei minafon muun nang epwe fis won fonufan. But you might say, "Well, that all sounds pretty good." Iwe mei tongeni eni ekkoch sipwe apasa, usun a mengioch na fos. And maybe that's okay for the future. Eni mei na fan masouen non ka fansoun mwach. But I'm having trouble right now. Nge iei mei watte osukosuk. I'm struggling with sins and temptations and problems. Ekkei osukosuk mei chommong ua weires ren tipis, sossot me pwan ekkoch sokkun osukosuk. I know heaven will be great one day, but I'm having trouble now here on earth. Ngang mei sinei nge nang epwe men och nge masouen na eu ran, nge iei iwe ngang mei osukosuk won fonufan. So Paul in verse 5 becomes very practical. Iwe Paulus non wokisin 5 iwe a kapas usun manauen iei met sipwe tongeni fori. This is what we love about the Bible. It's not only a book of great ideas, Iei met sia men sani ika pwapwa sinei ren Paipen, pwe ese chok ngenikich ekiek mei amwarar. But it also has wonderful practical tools to help us. Nge a mei pwan wor ekkoch mettoch a men och, a wor pwe sipwe tongeni kuna aninnis ren. So look at verse 5. Sipwe nengeni wokisin 5. Three words that are so important. Unungat kei fos ra men auchea. Put to death. O non nouch ei Paipen ru chok era oupwe amanoi. Put to death. Oupwe amanoi. Put to death. Oupwe amanoi. I say it three times because it's very, very important. Ua apasa fan unungat pun a mei wesewesen auchea. This is the idea of putting something to death and making it very, very weak in your life. Ei ekiek pwe sipwe nieno ika amano och mettoch pwe epwe apwangapwang. Now, I have an example from the island of Chuuk, where Weno is. Iwe mei wor eu kapasen awewe pwisin seni porausen Chuuk, So as I drive on the back roads, I look and I see mountains and jungles, right? Iwe nupwen ua sasa won ewe anuka ua nenneno ua kunokun chuk me petewen. I notice a lot of pigs running around. Ua tepereni nge mei wor pwan ekkoch pik ra pwan sasa fetan. And a lot of pregnant dogs for some reason. Iwe mei fen pwan wor konak mei pwopwo, mei pwan sa. Not sure what's going on there, but a lot of dogs pregnant here on Chuuk. Ese sinei met e fis nge a men chommong konak mei pwopwo non Chuuk. And I see children, and I see men, and I see women. Iwe ua pwan kunokun semirit, mwan, pwan fefin. But if you go back into the jungle, as you all know, Nge ika nge sipwe tininong nei petewen, ika nein ewe fetin, and you drop something and leave it there for a long time, sa turetiw och mettoch, iwe sa nikitano non fansoun nangattam, the vines of the jungle begin to grow. Kewe iran non ewe petewen ika nein ewe fetin repwe poputa ne tono won. And the vines of the jungle begin to cover it up. Iwe repwe poputa ne pwonuono. Slowly, surely, the vines start to cover. Ekis me ekis nge mwirin och fansoun ika ekkoch fansoun, kewe iran repwe ne pwonuono. And after weeks and months and years, Nge mwirin ekkoch wik, ekkoch maram ika fen pwan ier, the object that you drop disappears, met ewe ke nikitatiw non ewe, nein ewe fetin, covered up with jungle vines. Ina esap chuen nom, a pwonuno fan ira. In a similar way, out in the lagoon, if you go down with the divers, Pwan non eu chok sokkun napanapan ika sipwe fiti chon tu non eset, all the shipwrecks and the equipment that's down under the water begins to be covered up slowly with coral, right? Kewe ta sip mei nom epin matauach ei, ra poputa ne pwan pwonuno ren och me an. Over the years, it starts disappearing and becoming more and more like coral. Non ekkei fitu ier iwe a poputa ne mamarano, a poputa ne nom fan och. Now, here's my question. Why is it the pigs don't get covered up with vines? Iei kapas eis, pwata kewe pik rese pwan pwonuno fan kewe iran neman? Why don't the little children get covered up with vines? Pwata ese pwan tono ira won kewe semirit iwe ra pwan kuno ren? They go in and out of the jungle just like the pigs and the pregnant dogs. Why aren't the pregnant dogs covered up with vines? Ir mei pwan eniwininong, eniwini u me non ei petewen, iwe pwata rese pwan kuno usun chok kewe konak me pik? Because they don't stay still. They keep moving. Pwe ir mei chok mokutukut, rese chok tonong iwe ra kupachano. Now, I'm going to share something with you that's going to be a little bit strong, but I'll keep it safe for children. Ngang upwe aporausa ngenikemi och poraus eni epwe ekis pochokun. Because I see some sweet children here and I don't want to say anything awkward. Sipwe tumunu pwe mei wor semirit, sisap apasa ekkoch mettoch esap Paul says, "Put to death everything connected to this earth." Paulus era oupwe amano mettoch meinisin mei riri ngeni ei fonufan. The first thing he mentions is fornication. Ewe met e fosun era fofforun nisou. This is immoral sex activities outside of marriage. Ei sokkun foffor, foffor ese pung e fis nukun pwon ei pupunu. Outside of marriage, yeah. Okay. This can also include pornography. Ei mei pwan pachenong ach nennengeni kewe nios mei nioput won kachito ika won internet. This word being used by Paul can also be translated idolatry. Ei fos nupwen Paulus a chiakuni mei pwan tongeni epwe wewen fen ngeni anumwan. The second word he uses is impurity, which means also uncleanness. Ewe oruan fos e nounou, wewen nuangau ika nimengau, pwan iei ei wewen. Then he talks about lust, which is a depraved, fallen, sinful passion. Iwe a pwan fos usun mocheisou, eu memef a men ngau, e nioput, pwisin won nonnomon. Then he talks about desires out of control. Iwe a pwan fos usun kewe mochenia a men tur nukun ach tongeni nemeni ika mochenia ngau. And finally, he ends up by talking about greediness, which is another form of idolatry. Iwe mwirin saingonon a pwan fos usun ei mettoch tipemong, pwan eu sokkun angangen fen ngeni anumwan. So he starts with idolatry and he ends with idolatry. Wewen non ewe ititin, e poputa won fen ngeni anumwan, pwan osopwa won fen ngeni anumwan. In 1 John chapter 5, the end of the book, Non Ewin Ioane sopun 5, nesoponon ei puk, John the apostle is writing to the nations of the world, says, "Little children, stay away from idols." Nupwen a mak ngeni kewe chon fonufan meinisin, iwe a apasa era, nei, oupwe tumunukemi seni fen ngeni anuwan. So you might say, "Well, we're okay in Chuuk, we don't have any idols." Iwe eni kich chon Chuuk sipwe era, aise pwan nom non ei osukosuk, pwe ese wor noum anuwan. All that's for India. India has idols, not Chuuk. Ina osukosuk an chon India, pwe ir ra men chommong nour niosun anuwan, nge ese wor Chuuk. But notice the description of the behavior. Iwe katon usun an aporausa nonnom ekkei manau. Fornication, uncleanness, lust, Nisou, nuangau, mocheisou. Desires out of control, greediness. Mocheniangau me tipemong. All that is conveniently packaged into one item that's very common in Chuuk today. Meinisin ekkei ra pinuk fengen non eu mettoch a men pwateru non Chuuk ikenai. I'm referring to your television. Ngang ua fosun noumi kana TV. Do you realize the average television show is full of fornication, uncleanness, lust, desires out of control, and greediness? Ai mei afanni pun napengeni met a pwa non nouch kana TV, iwe a chok ur ren fofforun nisou, nuangau, mocheisou, mocheniangau me tipemong. The common movies are full of fornication, uncleanness, lust, desires out of control, greediness. Kewe kachito mei itefouno ra ur ren fofforun nisou, nuangau, mocheisou, mocheniangau me tipemong. Even the internet is full of fornication, uncleanness, lust, desires out of control, and greediness. Pwan mo ei internet nge a pwan ur ren fofforun nisou, nuangau, mocheisou, mocheniangau me tipemong. Do you know what you do when you sit down and watch a television show? Ami sinei met oua fori nupwen oua mommot nge oua kakkaton noumi kewe TV? You sit very still for 30 minutes, 45 minutes, 1 hour, 2 hours. Oua mommot ouse mokutukut non 30 minich, 45 minich, 1 awa, 2 awa. And the vines begin to grow. Iwe kewe ira ra poputa ne marita. When you're watching a movie which is full of these types of things, you're sitting still for 1 hour, 2 hours, maybe 3 hours. Nupwen ka katon eu kachito ika echo kachito men. And the vines start to grow. Ousona. Met na kattaman ukukun 1 awa, 2 awa, 3 awa, iwe ekkei ira ra poputa ne mar ika to. Well, you could say like me, "But I don't have a television." Eni ekkoch me neimi oupwe pwan tongeni apasa usun chok. And we don't. Ese wor nei TV. We haven't had a television in 44 years. Iwe ese wor noum TV non ukukun 44 ier. Raised all our children reading books. Aua marata noum kewe ar repwe chok annea puk. But that doesn't matter because there's still movies, there's still internet, there's still scrolling through social media. Ina mo, ika ese wor TV nge ese awesano ei osukosuk pwe mei chok wor kachito, mei chok wor internet me pwan kewe sokkopaten anet kuna ika katon kewe mettoch. Anytime you're spending hours sitting in front of a screen, Iteiten nupwen sia mommot non fite awa me mesen eu kewe sokkun nenien katon, ika pisekin katon. You might as well be out in the jungle being covered up slowly with vines, sitting still. Wewen chok ika mei fen och pwe sipwe fen tino sa konnono non ewe nein ewe patawa pwe ekkei ira repwe tonong woch. You might be saying, "Help, help, what do we do?" Eni ekkoch oupwe tongeni apasa, "Anisiei, anisiei. Met sipwe tongeni fori? What can we use to put these things to death in our lives?" Met sipwe tongeni mi pisek pwe sipwe amano ekkei mettoch me non manauach? If Paul were here, he would say the remedy to put these things to death is the cross of Christ. Ika Paulus epwe nom, iwe i epwe apasa pun atawen ekkei osukosuk, iwe irapenges Kraist. Jesus was put to death for our sins, right? Jises a kuna ninnino fan iten ach kewe tipis, ika met? He was put to death for fornication and uncleanness. A mano fan iten fofforun nisou me nuangau. for lust, for desires out of control, for greediness. A ninnino ren mocheisou, mocheniangau me tipemong. We can go to the cross and put these things to death with power from God on high. Sia tongeni feino ren ewe irapenges, iwe sia mano ekkei mettoch ren ewe manaman e etto seni Kot, iwe mi nonnom nang. But I strongly encourage you, stop sitting still looking at screens too long. Nge ua pesekemi oupwe wes ika kouno me mommot fanafanano chok ne kato ekkei mettoch. Learn to be like the pigs, keep running. Sipwe kaeo seni kewe pik, sipwe ne nessa. Be like the pregnant dogs, keep crossing the road. Sipwe usun kewe konak mei pwopwo. Be like the children that keep playing, that don't get stuck in the jungle. Sipwe usun kewe semirit ra achocho ne kukkunok, iwe rese mochutiw nein ewe fetin. Go outside, enjoy nature, take a walk. Tou nukun, ingeiti forien Kot, asaifetan. Go fishing. No attau. Go somewhere with friends, but don't stay stuck in front of screens. Sia tongeni kukkuno fetan me chiechiach, nge sisap mochutiw ne katon chok. The longer you stay stuck, the more the vines start to grow. Nangatamen ach mommot ne katon chok ekkei mettoch sia mochu ngeni, iwe ekkei ra poputa ne efitikich ika mar me woch. The cross works like an axe. Do you know what an axe is? You know what an axe is? Ewe irapenges a tongeni pwan usun efoch kouk. So if you want to go find what you lost in the jungle, you take the axe to chop at the vines and get them away. Ika nge sipwe etiw sipwe pi och mettoch me nein ewe petewen, iwe sia tongeni uwei ewe kouk pwe sipwe oteno met e pet. Use the cross to rescue your children, your family, your loved ones from these vines of the world. Sipwe aea ewe irapenges ne akasa ika chumani nouch kewe ra kuno ren ekkei iran ei fonufan. Use the cross to rescue yourself from these terrible things. Sia pwan tongeni aea ewe irapenges ach sipwe pwisin angasakich seni ekkei mettoch. At the end of this message, I'll give you the great secret of how you can use the cross on a daily basis. Nesoponon ach ei afanafan iwe sipwe ngenikich ewe monomon ach sipwe tongeni aea irapenges ne angasakich. But I'll give you an idea from the words of the great Puritan theologian John Owen. Nge iei iwe sipwe nennengeni mefien emon sou tipachem non Paipen ita John Owen. He said this, and you might want to write this down. Iei met a apasa, nge oua tongeni pwan mochen makkei. The longer a victim hangs on a cross, Fansoun nangatamen an emon eitiw won ewe irapenges, the weaker he becomes. Iwe a pwan iwe chok an apwangapwangeno. The longer a victim hangs on the cross, Nangatamen an emon emeitiw won ewe irapenges, the weaker she becomes. A pwan iwe chok watteno an apwangapwang. The longer a victim hangs on a cross, Nangatamen an emon epwe eitiw won ewe irapenges, the weaker they always become. Iwe epwe chok pwan apwangapwangeno. Verse 6. Wokisin 6. On account of these things. Pokiten ekkei mettoch. On account of what things? Met ekkei mettoch? On account of fornication, uncleanness, lust. Pokiten nisou, nuangau, mocheisou. Desires out of control and greediness, which is all idolatry. Mocheniangau me tipemong, ekkei meinisin fen ngeni anumwan. The wrath of God is coming. Era an Kot song epwe tori chokkewe. God is very serious about these sins. Kot ese tumunungaw ika nennengaw ngeni ekkei sokkun tipis. He promises wrath upon the earth because of these terrible sins. E pwon pwe epwe wato an song won fonufan pokiten ekkei tipis mi nioput. The wrath of God is coming upon this earth. Songen Kot epwe wareiti ei fonufan. Stop thinking about things of the earth. Wes me ekieki mettochun ei fonufan. Get your minds, Chuukese people, on heavenly things. Aramasen Chuuk, sipwe afata ekiekich won ekkewe mettochun nang. That's where your life is wrapped up with Christ, is in heaven. Ikenan manauach a finifin ika isois ie non nang. Are you discouraged today? Oua tinikop ikenai? Are you sad today? En mi riaffou ikenai? Are you depressed or frustrated today? En mi weires ika fen pwan ekis song ikenai? Get out the axe of God's cross and chop the vines away from yourself. Angei ekkoch ewe irapenges iwe ka nounou usun eu kouk ne pokuono ekkei ira mi finiti ika efitikich. Now, Paul speaks to the Colossians in verse 7. Iwe Paulus a kapas ngeni chon Kolose non wokisin 7. He says, "In these things you too once walked when you were living in them." Era me nom pwan ami oua sou manaueni ei sokkun manau. Paul's saying here, stop living in the jungle. Come out of the jungle. Met ewe Paulus era, era oupwe wes me nonnom chok nein ewe petewen. Outou me nein na petewen. Stop living like a shipwreck in the Chuuk Lagoon. Get out of the lagoon. Wes ne manaueni eu sokkun manau usun kewe ta sip non ewe nomu Chuuk. Clean off the coral. Nimeti senikemi kana och. Chop off the vines. Ekkei och ra puk me woch, me pwan pokuono ekkei. You don't live in the jungle anymore. Sise chiwen nonnom nei petewen. You don't live in the depths of the Chuuk Lagoon anymore. Sise chiwen nom ewe pin matawe Chuuk. You used to walk that way, but now you're different. Me nom iei sokkun manauemi, nge iei a sokkono. Now we have the power to put these things to death in our lives. Iei a wor rech ewe manamanen ach sipwe tongeni amanoi ekkei mettoch me non manauach. John Owen says, the Puritan theologians, a really interesting phrase about this. Ewe mwan John Owen, i a apasa ei mettoch. And I would recommend to the deacons and pastors to pick up the book called The Mortification of Sin by John Owen. Ua pesei pwe ekkewe soukoa me soumas repwe pi ei puk iei ita The Mortification of Sin. The mortification of sin means to put sin to death, how to put it to death in your life. Wewen ei iten ei puk ei Mortification of Sin, wewen ifa usun ach sipwe tongeni amanoi tipis. We studied this book at the Sevilla Theological Seminary, where I serve as president and professor. Ai ua kakkaeo usun masouen ei puk non ewe, what's the name of the university? Sevilla Theological Seminary. Non ewe Sevilla Theological Seminary, ikewe ua kan pwan angang ie. It turned our students upside down. Iwe a ekkesiwini ika okunnu ekiekin noun kewe chon sukun. It turned our professors upside down. A pwan ekkesiwini ika sori ekiekin noun kewe sense. It turned the whole school upside down. Unusen ewe sukun a pwan sossor ekiekin ika ekkesiwin. Because the common thing in this world is to live for yourself. Pun orinien ei fonufan ach sipwe chok pwisin manau fan iten ach mochen. And not put sin to death. Iwe sise amanoi tipis. John Owen says, "Be killing sin before it kills you." Ewe John Owen era, sipwe amanoi tipis me mwen epwe fen nikicheno. Be killing sin before it kills you. Sipwe nen me nieno tipis me mwen epwe fen nikicheno. Be killing sin before it kills you. Enen me nieno tipis me mwen epwe fen niukono. For this reason, when we pray the Lord's Prayer, we pray the following. Iei popun nupwen sia ani ewe iotekin ach Samon, sia ani ei iotek. Your will be done. Netipom epwe fis. As in heaven, so on earth. Netipom epwe fis won nang usun, won fonufan usun non nang. The will of earth is to do sin and more and more sin. Mochenin fonufan pwe sipwe fori tipis, pwan sopweno me fofori chommong tipis. But the will of God in heaven is life and health and freedom from sin. Nge tipen Kot mi nom nang iwe manau, pochokun, me ngaseno seni tipis. And we're to pray for the heavenly freedom to come to this earth. Iwe sipwe iotek pwe ewe ngaseno seni nang epwe tori fonufan. To help us to be free from these kinds of sins. Pwe epwe pwan anisikich are sipwe pichino seni ekkei sokkun tipis. But be careful not to sit still too long in front of screens. Nge sipwe tumunu pwe sisap mommot tam fanafanano chok nge katon ekkei mettoch. The coral starts to grow. Pwe kewe an ika och repwe ne poputa ne mar ne woch. The vines start to wrap around. Kewe ira repwe ne poputa ne fitikich. And soon you become useless for the kingdom of heaven. Iwe mwirin chok sise chiwen namot. So in conclusion, Iwe ren kapasen nesoponon, are we walking as citizens of heaven? Kich mei manau usun emon chon winipasun nang? Or are we only trusting in these things? Ika sia chok anonga ach apinukunuk won ekkei sokkun taropwe, passport. These things one day will perish. Ekkei mettoch non eu ran iwe repwe tano. Soon these will be unimportant. Ekiseno iwe ekkei mettoch esap chiwen wor auchean. Only what's in heaven will matter, your citizenship in heaven, the passport there. Met chok a nom non nang ina met epwe auchea. So search, passport non nang. Search your heart. Are you really born again? Iwe sipwe tittina manauach, met sia wesewesen upsefan? Have you really died with Christ on the cross? Sia fen wesewesen fiti Kraist ne mano won an irapenges? Have you really been buried with Christ on the cross? Sia fen wesewesen fiti Kraist ne peias? Have you really been raised with Christ from the dead? Sia fen pwan wesewesen fiti Kraist ne manausefan seni mano? But you might say, well, wait, wait, I sing in the choir. Eni ekkoch sipwe tongeni era, oh, witiwiti. My voice sounds good, but if you're not born again, you won't go to heaven. It doesn't matter what choir you're singing in. Eni ekkoch sipwe era, ese ngang mi pwan fiti ewe mwichen kon pwan ngang ngioch. Iwe nge ach ngioch ese tongeni epwe atonongakich Jesus non nang. Sat down with the most powerful religious teacher in Israel. Jises a mommotetiw ren emon sensen Israel, sensen ewe annuk, mi men watte mafinan. And he said, "You must be born again." Iwe a ureni ei mwan, a men ei om kopwe upsefan. Are you putting to death, if you're a Christian, are you putting to death sin in your life? Ika en emon souneng, en mei amano tipis me non manauom? Are you using the cross to kill sin in your life? En mei aea ewe irapenges om kopwe nieno tipis me non manauom? Now, I have good news for you at the very end. Iwe ren nesoponon mei wor ei poraus mei och ka murinno fan itach. I know this has been a very serious sermon. Ewer, ngang ua sinei pwe ekiekin ach ei afanafan mei. And some of you might be feeling uncomfortable. Mei ekis weires, ekkoch esap memmefoch ika kinamwe ach rongorong. I give you the answer as to how to have the great secret about walking close with Christ, if you want to write this down. Iwe upwe ngenikich monomonen ach sipwe tongeni fiti Kraist, e fitipach ngeni non manauach. Oupwe makketiwei. It's in the words of Jesus. It's repeated in Luke and Matthew. E pwisin anon Jises mei eniwin non puken Matthew me Lukas. He says, "If anyone wants to be my disciple, Era ika pun emon a mochen epwe nei chon kaeo. If anyone wants to be my follower, Ika emon a mochen epwe chon tapweno mwiri. You must deny yourself. Iwe kopwe ponuku manauom. You must die every day. Epwe mano iteiten ran. You must take up the cross and use it as a tool. Kopwe mwarei ewe irapenges iwe pipisek. You must destroy sin in your life with the cross. Aea me nieno tipis me non manauom. Then come follow me. Iwe tapweto mwiri. This is what Jesus asks of us today. Are you born again? Iei met Jises a mochen urenikich ika eisinikich ikenai. Ka fen upsefan? Please close your eyes and let's pray. Kose mochen sipwe amour, sipwe iotek. Heavenly Father, I pray for your Holy Spirit right now Semem non nang, aua iotek fan iten Ngunum we non ei fansoun. To convict us all of sin, Epwe titina manauem, aiti ngenikem met aua eani tipis. To convict us all of righteousness, Etitina manauem ren met ese pung. To convict us all of the judgment to come. Pwan etitina manauem ren ewe kapung epwe war. Dear Heavenly Father, because of your great love for the Chuukese people, Semem mi napanap non nang, pokiten ka echeni kewe chon Chuuk. Or for any foreign guest that's here today, Ika pwan kewe chon ekis mi nonnom ikei. Lord, if there's people here that are not born again, Samon, ika pwe mei wor aramas ikenai ese mwo upsefan. I pray right now that they would humble themselves. Ua iotek ikenai pwe repwe etikisonar. And they would ask you right now, "Please, God, my Father, forgive me of my sins. Iwe repwe tingorei, kose mochen Kot Semei. Please, please let me die with Jesus on the cross, Kose mochen mut ngeniei upwe fiti Kraist ne mano won ewe irapenges. So that his blood on the cross would cover all my sins." Uchan mei pupuno won ewe irapenges epwe pwonueno ekkewe tipis. I don't want to trust in my own good deeds. Use mochen upwe anonga apinukunuk won pwisin ekkewe fofforoch. I don't trust in just being a member of the choir. Use anonga apinukunuk won ai chon ewe mwichen kon non fan. I don't trust in anything related to religion. Use mochen anonga apinukunuk won och mettoch mei riri ngeni namanam. But I trust in Jesus who died on the cross for me. Ua anonga apinukunuk won Jises, ewe a mano won ewe irapenges fan itei. Please let me die with Christ. Kose mochen mut ngeniei upwe fiti Kraist ne mano. Please let me be buried with Christ. Kose mochen mut ngeniei upwe pwan fiti Kraist ne peias. Please let me be raised from the dead with Christ. Kose mochen mut ngeniei upwe pwan fiti Kraist ne manausefan. And please preserve my soul safe with Christ in heaven. Kose mochen tumunu ngunui epwe tumunoch ren Kraist non nang. That when Christ appears, I will one day appear with him in glory. Pun nupwen Kraist epwe pwa, epwe pwan fiti ne pwa non ningan. And that I will see my loved ones who have died and gone to heaven already. Epwe pwan tongeni churi a tongei ekkewe ra fen mano. And all the great Christian friends that have died and gone to heaven already. Me pwan pwii kewe souneng ra fen mano iwe ra kom ne non nang. Lord, if anyone's praying this prayer today, Samon, ika mei wor chon ani ei iotek ikenai, please, in your great love and mercy, reach down to that soul. Kose mochen ren pwisin om umoumoch me kirekiroch kopwe atapa ngunur. And let them be born all over again. Kopwe ne oupwusefanir pwe repwe oupwusefan. That we would not just be citizens of this world, Am sipwe chok chon ei fonufan, but become citizens of heaven. Nge aipwe winiti chon winiposun nang. And for those of us that are born again, O God, Iwe pwan fan item kewe aua fen oupwusefan, Maing Kot, please, Holy Spirit, get us out of the jungle. Kose mochen Kot Ngun mi Fel kopwe uweikemi me non, Get us out of the depths of the Chuuk Lagoon. Uweikemi seni ei pinanun ei matau non ei tapun Chuuk. Keep the coral and the jungle vines from growing all over us from screens that we look at too long. Tumunukem seni kewe an ika och me kewe petewen pwe resap mar me wom ren ami chok kakkaton kewe mettoch non noum phone. Use the cross like an axe in our life to chop away the vines. Kopwe aea ewe irapenges usun efoch kouk, kopwe poku senikem kewe mettoch. Give us freedom to seek the things above in heaven where you are. Epichikemi no pwe aipwe tongeni kutta kewe mettoch mei nom nang ie kewe ka nonnom ie. And fill our minds with heavenly things. Iwe oura ekieki ren mettochun nang. We ask this in the powerful and liberating name of Jesus Christ. Iwe sia tingor ekkei meinisin non iten Jises mi manaman pwan tufichin angasano. Jesus Christ. Amen and amen. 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 Sia men fokkun kinisou, mwareiti Kot ren masouen ach fan ikenai. Ngang mi luku nge ese nom non noun Berea Church calendar pwe samach ei mi lapen Lipinsel Mission non Merika epwe nonnom lefilach, nonnom non mwichefenin Berea, epwe pwan wisen kapas, afou ekiekin letipan mochenin Kot ngeni mwichefen Berea. Kinisou. Non ei wewe, ei mwan mi auchea feito fan itan ewe pastoral conference. Nge pwan iei letipen Kot, pwe esap chok fan itan samach kewe soumas, nge epwe pwan fan itach kich souneng non Berea, kich kei sia mommot fengen lon ei ran ikenai. Ina minne sisap ekieki nge eu accident, eu mettoch chok fisi mwanita. Nge iei usun an Kot tongei kich, an Kot chungu manauach, pwe a fokkun akkota non tichikin mokutukutun fansoun me fansoun. Pwe ikenai non ei ran ikenai, kapasan a pwan torikich, a nounou ei mwan mi auchea fan itach. Sia rongorong minne sia churi seni kapasen Kot. A men ameseik, a men apochokun, pwan apwapwa ngenikich, a men pwan anoleinen non eu chititin. Ei mwan a fos usun an Paulus mak ngeni ekkewe souneng non Kolose usun manauen upsefan. A poputani non na wokisin 1 pokiten aua manausefan fiti Kraist. Iei usun manauen emon souneng. A fiti Kraist ne mano, a pwan fiti Kraist ne peias, a pwan fiti Kraist ne manausefan. A pwan fosun citizenship, lenien ach unupos. Ika mo pwe si mi chuen nonnom non fonufan ikenai, nge wesewesen leniach non lang, ika pwe mi fis ewe manauen upsefan non manauach, ewe manauen fiti Kraist ne mano, peias me manausefan. A pwan sopweno ne awewe ngenikich usun nonnomun manauen emon mi upsefan, pwe nannan masan epwe ne chok nennengeni mettochun nang. Ekiekin netipan a pwan chok ekieki mettochun nang. Nge pwan napanon epwe ne pwan ina an mochen, tipan epwe ne pwan tipeni chok mettochun nang. A wor eu kapas eis, ifa usun ach sipwe chon unuposun nang, nge fofforun manauach mi chuen foffori fofforun non fonufan? Kinisou chapur pwe a pwan sopweno ne aiti ngenikich afeiengauen nonnom non fonufan, manaueni manauen non fonufan, nge esor met sipwe fori pwe sise chok fafanafanno. Afeiengauen manamanen Setan, manamanen tipis, epwe towoch, nge epwe amochukochuno. Alein fansoun ach moch, nge pwan ina pochokunen manamanen tipis an amochukich. Sia pwan kaeo pwe eu sokkun manau mi anuokus, pwe iei sokkun manau songen Kot a pwa lon. Sipwe sopwongau, sipwe feiengau, sipwe anumamau, ika pwe sipwe sopweno ne nonnom non ei sokkun manau. Sia nonnom non manauen tipis, sia kinamwe non, sia tenoch non, sia afanafanno non, esor ach mokut. Kinisou pwe kapasen Kot a pwan aurourakich sipwe mokut. Sisap chok fanafanno. Sipwe aea ewe irapengesin Kraist, ewe kouk, ne atai manamaningauen tipis, ete tono och amochukochuno tori sap chuen tongeni mwokutukut. Kinisou chapur ngeni Kot ren met a auroura ngenikich. Amo ita sipwe iteni chon nangin Kot ika ach unupos a nonnom nang, sia fiti Jises, nge pwan pwisin pwan non mwokutun manauach iteiten ran. Pwe ika pwe iei usun, esap wor ach apilukulukungau, esap wor ach lichipung. Pwe non ewe fansoun Jises epwe liwin sefan, kich sipwe pwan fiti. Tori pwan masouen ach kewe family ra akkomono senikich, nge ir mi pwan mano non Jises, fiti Jises, sipwe pwan churir non ewe fansoun soponon. Sipwe sopweno ne ekieki met ei Kot a fokkun afeiochu ngenikich, ian an Merika nge epwe tinato emon chon angang fan itan, fan itach, epwe auroura ngenikich pwisin kapasen Kot. Sipwe anomota minne sia churi ikenai. Sipwe sopweno ne ekieki, nennengeni met ei Kot a mochen fan itach, ngang upwe tungor Keichin use mochen pwan emwen ngenikich ewe kon era eu kapasen anukunuk. Sipwe kon fengen pwan ekieki minne sia churi ikenai. A mi auchea, a mi pwan namot manauen aleasochis. Eu kapasen anukunuk.